Hoy les voy a leer El mago con tos, de Jacquelina Romero y Juan Chaveta. Dorotea vivía con sus tíos y su perro Toto en una granja. Un día, mientras jugaba, un gran tornado se acercó y la casa salió volando. Dentro de ellas estaban la niña, el perro y una vaca. Los tíos los vieron desaparecer en el cielo. Mientras las tejas y las ventanas salían despedidas, Dorotea, Toto y la vaca se abrazaron esperando que pasara el peligro. Finalmente, aterrizaron en un lugar desconocido y fueron recibidos como héroes nacionales, ya que la casa aplastó sin querer a la bruja malísima del este, que tenía a todos atemorizados. Un grupo de hombrecillos se les acercó, eran los mascones, y les dieron las gracias. Toto se escondió detrás de Dorotea. Ella le sonrió y la vaca no dijo ni mu. La niña los miró y preguntó: ¿Dónde estoy? «Estás en el país de Tos», respondieron los hombrecillos. «¿Qué podemos hacer por ustedes?» «Quisiéramos volver a casa». «Bueno, para eso necesitarán la ayuda del mago con tos. Nosotros los acompañaremos a verlo», sentenciaron los moscones. El camino era largo, pero para nada aburrido, porque de pronto se encontraron con un espantapájaros que hablaba. Dorotea se asombró, el perro también, pero la vaca no dijo ni mu. «El espantapájaros vendrá con nosotros, tiene que visitar al mago», dijeron los mascones. «Solo él puede ayudarme, mi cabeza está llena de aserrín y paja, y quisiera tener un cerebro como los demás», dijo el espantapájaros. «Siempre hay que ir en busca de los sueños», dijo la niña. Así que continuaron su camino con un nuevo amigo. Más adelante se encontraron con un leñador de hojalata que se había oxidado y apenas podía mover los labios para hablar. Escuchar que el hombre de chapa también hablaba dejó con la boca abierta a la niña y al perro. Pero la vaca no dijo ni mu. «Quisiera tener un corazón para tener sentimientos», dijo el montón de hojalata. «El mago con tos te dará un corazón. Ven con nosotros», dijeron los mascones. «Siempre hay que ir en busca de los sueños», dijo Dorotea. Así que continuaron su camino con otro nuevo amigo. De repente, un descomunal león lo sorprendió. Todo lo enfrentó y el felino se puso a llorar. «Soy un león cobarde, quisiera ser valiente». El perro nunca había matado ni a una pulga. Se sintió como un superhéroe. «Veo que también hablas. Como siempre hay que ir en busca de los sueños. Puedes venir con nosotros. Seguramente el mago con tos puede ayudarte a encontrar el valor que necesitas», dijo la niña mientras el perro sacaba músculos y la vaca no decía ni mu. Así que continuaron su camino con otro nuevo amigo. Finalmente llegaron, pero en la entrada un cartel anunciaba algo trágico. «Mago fuera de servicio. Hoy tiene demasiada tos». Los mascones se miraron. El espantapájaros se agarró la cabeza. El hombre de hojalata el pecho. El león se puso a llorar. El perro siguió sacando músculos. La niña se puso triste. Y la vaca dijo: «Mmm». Ese ruido extraño, nunca jamás escuchado en ese lugar, hizo que el mago se asomara por la ventana. «¿Ustedes son los héroes que vencieron a la bruja malísima del este? Los vi en las noticias, son famosos», gritó el mago mientras tosía. «Sí, somos nosotros y necesitamos su ayuda», dijo Dorotea. «No puedo, tengo mucha tos». «¿Probó leche tibia con miel?», le aconsejó la niña. «No». Buscaron un poco de miel y Dorotea ordeñó la vaca. Le dejaron un jarro lleno de leche con miel en la entrada de la casa. El mago se la tomó toda. Esperaron y esperaron. Se hizo de noche. Amaneció y finalmente el mago se asomó. «¡Se me fue la tos! ¡Es un milagro! Pero seguiré llamándome mago con tos, porque ya soy una figura pública y conocida. Además, figuro así en todos los sitios de internet».
¿Qué deseos quieren que les conceda? Primer deseo, un cerebro para el espantapájaros que quiere soñar y pensar cosas lindas. Segundo deseo, un corazón para el leñador de hojalata que quiere tener sentimientos. Tercer deseo, valentía para el león que perdió la confianza en sí mismo. Cuarto deseo, un hogar para la vaca que solo dice "mmm". Quinto deseo, que Dorotea y su perrito Toto puedan volver a casa. El mago le concedió un cerebro al espantapájaros, un corazón al hombre de hojalata y tanta valentía al león que hasta enfrentó a su sombra. La vaca se quedó a vivir con él y ahora habla. Para la niña y Toto creó un globo mágico para que pudieran volver a casa. Dorotea se despidió de sus amigos. El viento comenzó a soplar. El globo se elevó y se quedó dormida junto a su perrito. Cuando se despertó, oyó gritar a sus tíos. Salió corriendo a abrazarlos y recordó las palabras del mago antes de marcharse. No hay mejor lugar en el mundo que tu hogar. Y colorín colorado, colorado, colorín, El mago con tos, de Jacquelina Romero y Juan Chaveta, llegó a su fin.